Eh, malamig yan eh. Oo nga pala, malamig. Hindi pa ito. Okay na yan. Huwag mo siya nang hindi malamig pa. Naman hindi malamig pa si Kuya Ate. We're going up, mom, it's our moment. We're going up, it's our moment. Gonna make. Ano yan? Sayaw ka nga, Pau. Ay, wait lang. Dali. Ganta ka muna. Ganta lang. This way. Pwede soda pop. Hini. Pwede ito sa isip. Pwede soda pop. Pwede Sayaw mo paano? Sayaw naman. Sayaw ng sugar pop. Soda pop. Soda pop pala. Sugar. Soda pop ba? Hindi soda pop. Soda. Soda pop. Wait naman ko. Laging nasa isip. Refreshing my life, soda pop. Laging nasa isip. Asa managinip. Gawang soda pop. My little soda pop. Pusong nauuhaw. Sana araw-araw. Gawang soda pop. My little soda pop. Ali ka nga sa kaya sa yung soda pop. Go! Kita po sa... Kaya mo yun. No more hiding, now we're shining like a more big. Masasabunutan kita, tingnan mo. Redeeming her name so far now. I will live. We're going up, it's our moment. Gonna be going. Gonna be golden. Oh, mama now. Ang likot ni Pawpaw. Mapapaltok ko na to. Tumayo ka nga. Tumayo ka lang. It's our moment. Gonna be golden. Oh.